Odi enyakoe wasekerenga yokoene kinga chigo solingo sirwa chire mwalimu Bethuel Mose nigo aliganetie tournament y'umupira w'enkoyo se ensemo ya nyakoe usase wodi ya nyakoe abwase chitimu auchi agendera kwerwanira goika ase finali yagosaletiwe litkuregora se finali yo timu ya Kyoge nigo yabayikorete timu ya Kanunda chigo libere ase ligenaresegero Senigo ya chiagosoletie chitaeka emerongo kianda chegeti batabweti korinde bakaenda ase chinsemo chi penalty abwa se timu ya Kyoge ya negeti obubwi wetera ase chi penalty echo omurikito captain 001 Onorabotorio ase oboime Eke minanege tangana nigo kiare gati ya Kiore Super Warriors amo na Kiombeta egosori arekoria namba 34 save minanebyo ase Kiore Super Warriors yabwete Kiombeta chigori bera ase yemo gochengera obobuyo bwo Samareta Bethuel Mose ngwaka number 8 for Super Warriors itimu ya nere ya akribia and then to go run with my players and be among so go to okay, exposure to Konayo, experience of michezo country. This is now the third round, so as you can see they have the rules ya kucheza mpira. Finali yakanyirire mono nigo yari gati ya Kyoge FC gotiemana na Kanunda FC egosori yachete makarie goria ya master kemerongo kianda na chiria chio komenta koirera Kyoge kubwa se chi penalty magiga ya Kanunda gotugutama bagabo Samareta Mose Kyoge captain. Kwanza kabisa ngoteba asante kwa mweshi otokonyire sana otorusirare abane kunanga nto yoga tukara sabe gari otokonyire sana talent nerema ruroma ige talent nero nandi abantu bande banga bunere bachama babwatana bato support na bato appreciate macha koire kombe kitari rais ande bata atanga ntomuro ko mwishimiwa lakini ntroje ngana isa inobo shimigo ase ngenje bintata gente konera akorire nkeli abanta bangi tutakore kolani tournament te rais ndemo kolani tournament te ko bagasla isi bono njenda atebenga yabeira kongu sana nande yabeire sabari getentambe lakini nda sa ikere rero injira yetemire noni jenale konyara omwarigania bwege kombe ekyo Bethuel Mose nigagokerete chigosori ekyo akirete kokogosira sama tukare bosio. I didn't expect what I saw today. So you're motivated one. I think I'll be doing every year, and not even every year. I'll doing it almost. Is it quarterly? Yeah. Whenever they close the school, I will need to get them bank of tournament mneiga. So tonyara kukuza vipacha sawa abana baito. Again, tunala gote abankelina ki tonyara konyora our local government, to say our government nyara kotokonya nonya mepira enara gote abana ki tonyara ko abana baituri baga bachiesa edin tonyara konyora chitala tonyara ko jusi abana from there tonyara ko abanyara ko swasi none team jichinene. Magiga ye kombe insayo mheshimiwa Bethuel Maina kugenderigwa se wodi ya Nyakoe nego ritkorero chinseme chia Kyoge grounds nego kenyara ko bagekoera ase abamenyi bensemeye abagosori bensemeye timu ya Kyoge FC nabo babira abanyankongo magako konyibwa timu ya Kanunda gwetera chinsemo chi penalty ese bate birebuna sama tukare bosio bagendere chigosori chinantorera sama tukare bosio emyeno bune bya sensemo ya Nyakoe ward amonechi ward chinde imebunge ya kitutu chache South. Ko reporter ya Ndizi TV ko chinsemo chia Kyoge grounds Nyakoe ward Kisii